Salut les amis, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Avant de commencer, je vous souhaite une très belle année, bonne santé surtout. Je vous souhaite une bonne réussite dans tous vos projets. Donc pour cette nouvelle année, je continuerai à vous partager les vidéos comme d'habitude. Aujourd'hui, j'ai choisi cette vidéo où je vous partage comment je prépare les médicaments naturels pour s'armer en hiver. Comme vous le savez, en hiver, il y a beaucoup de virus qui traînent. C'est très important d'avoir toujours quelque chose pour se soigner quand on est enrhumé. Donc, je vais me présenter. Je m'appelle Grace. Sur la chaîne, je partage avec vous tout ce qui touche la vie quotidienne d'une maman, motivation ménage, retour de course, les recettes. Si le contenu t'intéresse, n'hésitez pas à t'abonner, à me suivre. Ça me fera plaisir. Sans trop blablater, je vous laisse avec la suite. Donc, comme vous l'avez déjà remarqué, je suis en train de préparer l'oignon. Donc, moi, je préfère l'oignon rouge. Il est plus efficace. Mais si vous n'avez pas ou si vous n'aimez pas, il n'y a pas de souci. Vous pouvez utiliser l'oignon blanche. Donc, ce que je fais, je coupe en petits morceaux. Après, en fait, je vais mettre dans un tupperware et je vais rajouter du miel. Donc là, j'ai fini de couper l'oignon. Donc, je vais mettre dans un tupperware. Franchement, cet sirop, il est très facile à préparer et surtout efficace. Efficace pour la toux, les enfants. Franchement, que ce soit la toux grasse ou la toux sèche, franchement, cet sirop, il est très efficace. Essayez, vous m'en direz des nouvelles. Donc là, je vais rajouter du miel. Donc, j'utilise le miel du pays. Mais vous prenez le miel que vous aimez, que vous voulez. Hein. Il n'y a pas de souci. Hein. Donc, ça fonctionne, que ça soit n'importe quel miel. En fait, avant, j'utilisais ce sirop pour les enfants. Mais récemment, j'étais malade. Mais j'ai tenté. Pour moi, franchement, il est très efficace. Essayez. Hein. Donc là, ce que je vais faire, je vais bien fermer le tupperware. Après, je vais laisser reposer au frigo. Ou si vous êtes pressé, vous pouvez attendre 2 heures. Moi, ce que je fais, je laisse reposer toute une nuit au frigo. Comme ça, j'ai beaucoup de sirop. Donc, après une nuit, regardez ce que ça va donner. Donc, regardez le jus qu'on a obtenu. Donc, ça, franchement, vous prenez 1 à 2 cuillères 3 fois par jour. Donc, le matin, midi et soir. Franchement, c'est très, très efficace. Je vous le conseille vivement. Surtout pour les enfants, franchement, c'est efficace. Donc, voilà, les amis, on a fini avec le premier sirop. Ça, je le conseille pour les enfants. Et les adultes aussi, hein, vous pouvez le prendre. Et, surtout les enfants parce que ça pique pas, c'est doux. Donc comme il y a du miel, l'oignon, on le sent pas trop. On le sent un peu, mais pas trop. Donc ça, je le conseille beaucoup pour les enfants. Mais les adultes aussi peuvent prendre. Donc ce que je fais, je prends une cuillère que j'ai besoin. Après, je remets au frigo. Donc et comme ça continue à produire du sirop. Donc, on va continuer avec le deuxième sirop. Donc là, je suis en train de vous montrer ce qu'on a besoin pour préparer le sirop. Celui-là, il est un peu fort parce qu'il pique. Il y a du gingembre, c'est pour ça. Je le conseille plus pour les adultes. Donc là aussi, on aura besoin du thym, du miel, du gingembre. On aura besoin aussi d'un citron. Donc, il est très facile à préparer, franchement. Il n'y a pas beaucoup de choses à faire. Tu mélanges juste tout ce que je viens de vous montrer. Donc, pour le gingembre, vous avez la possibilité de l'écraser ou le couper comme je suis en train de faire ou le piler. Donc, vous faites comme vous voulez. Vous pouvez râper aussi. Hein. En fait, c'est en fonction de vous. Et pour le citron, ce qu'il faut faire, donc il faut presser le jus et après il faut le couper
Donc couper la peau et mettre dans la casserole aussi. Une petite précision, donc là j'utilise un citron bio. Donc c'est pour ça que je me suis permise de mettre la peau. Donc si c'est pas un citron bio, donc je peux pas prendre le risque de mettre la peau dans la casserole parce que il y a beaucoup de pesticides, donc j'évite. Donc là, comme c'était un citron bio, c'est pour ça que j'ai coupé la peau aussi, j'ai mis dans la casserole. Pour le gingembre, si vous avez un gingembre aussi bio, vous êtes pas obligé de l'éplucher. Moi, je l'ai épluché parce que j'ai pas trouvé gingembre bio. Donc c'est pour ça que je l'ai épluché. Donc si c'est bio, vous pouvez mettre comme ça sans éplucher. Donc là, je suis en train de rajouter du miel. Toujours, j'utilise le miel qui vient du Burundi. Donc, vous avez la possibilité aussi de choisir le miel que vous préférez. Donc là, j'ai rajouté 700 ml d'eau. Et comme vous le voyez aussi, c'est très facile à préparer. Et ce que j'aime, c'est très efficace. Ça soigne bien, ça guérit bien. Donc là, on a fini avec les préparations. Il reste à mettre sur le feu. Donc quand ça commence à bouillir, moi je retire la casserole au feu. Donc à ce stade-là, je retire directement la casserole au feu parce que j'aime pas beaucoup le goût amer des citrons. Donc là, on va venir filtrer notre jus. Donc comme moi j'étais très enrhumée, du coup je prenais 4 tasses par jour. Donc vous prenez en fonction de vos besoins et de préférence quand c'est chaud c'est mieux. Oui, voilà les amis, la petite vidéo est terminée. J'espère que ça vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, commenter, partager. À très bientôt, portez-vous bien. Ciao ciao.